Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ekkán video social media duñredde onora biyagune deikkó, ar usur nomás foradde hozzon fuain. Iín ek bosór agor video. Fua zibá nomás forar, ibá óilde Camp 9, G18 bollok. Lal Bujja hoóde itar bafore. Fua ibár nam óilde Komoru. Komorul Islam óit fare, Komoru uri nam. Fua ibá ehón guli háiye, théngor surgira borabor háiyore lori sori no fare. E video lamaiyé de millotor muntu dúka dibolla hóbor no táke. Challenge goillám somosto Rohingyar muntu. Fua ibá ehón gór boiçá. Camp 9, G18 bollok. Fua ibá ehón eçé asé. 10 óite 15 zon manúic maijjé de. Nomás forat diya lal mikká ma fua uggúa ibá. Ehón ei video iín diyóre ói itar age furana kuni tuni kotole garot goijjé de, ói iín añárattu tuli dóra foredde, etolla tuli dóribolla diyé de. Iín hono bor bála muhábbot gorí uddecco loiyóre video iín saijjé de no. Iín hoibolla hoódde, iín hoilé te zatittú ekkán húc aibolla, te tolla añára hoibolla razi así. Ar usur fokkóttu ziín video saijjé, uún óiye de millotore beci bosór dóri dúka dedde hodún manúic. Zubair mani ibá ar uggúa Zubair asé, oinno gurufór ibá, e Zubair no, ibá ar usu tar usu goré diye, itar nam ar ekkán ki nam asé, buli giyé goi nai. Ei kuni muni fuain millotor muntu ainlo diya. Minimum noóile 12 óite 15 zon manúic maijjé, onora tahkik gorí só, íte ekzone. Ei nomazor video ekkán aniyóre millotore ki buzáito saádde ítara? Añára nomaz dúa no foré hoidde, tóile ítara foré de yían dahá de keén? Beggún jahel fuain, kuni fuain. Ei fuain únor bútore iman amol nai. Dui ek jomat fori, lekáfora tó dhamic, dhail goi. Ar usur tare beggún adá fora. Ful fora uggúa uddú nai. Añí challenge dilam, sai aní do, uggúa ful fora manúic ar usurttu aní do. Hotóba ful mastor, otóba ful dhaktor, otóba ful moloi, dourai hádis foijjé de endilla. Otóba uggúa muháddes, otóba uggúa mufti. No faribá. Ainleyó dhamic obicofto honó uggúa muntu ainle no anít faribá. Obicofto dhamic, bodduar mustahek, boddua loiyé, manúic kún goijjé, háraf ham goijjé, endilla honó manúic hoito atikká zodi uggúa muntu ano, yíano kobul gorá no zaibó. Bái ól, bondú ól, zará asó, e ar usur dúkat honódin no foribá. Ar usu bángi 10 óite 11 óite 12 óiye. Zetuwa commander, etuwa guruf bóle. Ói nomaz dúa no foré hoidde añára tolla foré, ói video ekkán aní diyé de foré, en hoibolla. Nomaz foijjé de ibá honnúa, nomaz forat de ibá honnúa, zibá 12 óite 15 wa kún goijjé de endilla hóbor social mediar dara formanor. Fua ibá iye théngot guli háiya. Te iín manúicor muntu aniyóre ki buzáito saádde ítara? Millotor muntu dúkabazi héda iín no goríba. ARSA Arkanor bútore ham gorédde kissú Cékul Hádis ól asé, buzurg ól asé, alem ól asé. Ei ítarar dahab baibolla tuáñra hodún beçain en buzódde na, ar usu hoódde ibá 11 óite 12 wa jomat óiye hoór. Te dúka iín millotore honódin no diba, abodon no diba. Añárar investigation ottún manúic basi no fare. Añí no hoiyó social mediat awaz diyé hóbor beggín aigiyé. Añí challenge gúcona gorí dilam dóro na. Zo, Camp 9 ot zo, Camp 18 ot sek goró fuai fare. Faiba. Ek bosór agor furan video hodin aní, iín kuni muni hodún añárar muntu aní kiyólla dhalor? Fua ibá ducmon no hono no. Fuain únor bútore bukzo adawoti ducmoni dhukái diyé. Ei bukzo adawoti ducmoni golai donor harone fuain ún katel óiye céc foijjonto. Fuain ún zodi bála torbiyot faito, buzurg ulama ólor sohbotot tákito, nekkar forhezgar imandar Cékul Hádis ólor sohbotot tákito, Arkanor zominot mehénot goróinnar fuañra zodi tákito, tóile fua ún millotor sipaha salar, millotor híro hísabe zatir muntu forisoy óito. Iya ki forisoy óito? Nomazor video gán aní diyó, fua ibár tamamotor biodata muntu aigiyói, 12 óite 15 wa kún goijjé de yían, ar fua ibá guli háiya fua. Ziín tin hodin millotor muntu héda dúkale aiyór, honódin ziníc iín millote kobul no goríbo. Ar usu hoódde ibá obicofto uggúa organization, beci boro boro ahalullah, ahale elom, ahale dil, endilla Allar woli ólor obicaf asé, Maulana Hanif Rageb sáb rahmatullahi alai, bicco basa Cékul Hádis, eto boro buzurgor boddua asé tonzim ibár uore. Cúdu ibá noó, házaro ulama ikramor. Kiyá? Ar usu hoódde ibá dinor uore nái. Ibá dórmor uore nái. Ibá Islamic organization noó. Millotor muntu buzurg cóksiyot zará Arkanor zominot mehénot gorér, únor zoto dhoilla kilokal goríyore millotore tuáñra dúka doó na keno, óde óde Allah wale goráile incállah maan nobiyin, siddikin, cúhada, salihin ólor usila ARSA zitibo lekí raikkó. Kiyá? Ítara lota hái fare, fata hái fare, Arkanor zomin eri no de. Somosto Ruáingga zalaiyós. Dhoilla bodhoilla formagiri goijjós, jasusgiri goijjós, dinor duijja duñraiyós, mone hoó den gorí gorí zulum askar goijjós. Er foreyó Arkanor zominor bútottún bair no ó, zominot moribólla giyé de manúic. Únei waki imandar muttaki. Únei mujahid. Ziyán bála dekír yían millotor muntu hoi didde. Lillah, Allar dore hoir hotá. Etolla somosto Rohingya keilot hor bandi héya diyore ehóno somoi asé. Rohingyar Hamas ziba ARSA ibare borpur hemayot gorí goi. Somosto Rohingya bab bái ól. Labot táiba. Ei ze ARSA nuwa nuwa video hodin, furan furan video hodin, 1 bosóijja, 5 bosóijja, hoidin óile video beci goijjé asé agori tarattu. Ebba fail bainda bainda asé. Etolla ei somosto duha hedattun Allah subhanahu wa taala tamam Rohingyare hefazot gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.